Bore da, chi'n dod o fi? Wel, croeso i'r Llyfrgell Genedlaethol. Os rhaid chi wedi bod yma blaen? Reit, beth ni'n mynd i wneud heddi? Ni'n mynd i fynd ar daith i lefydd dyw pobl ddim yn cael mynd fel arfer. Chi'n dod barod i ddod gyda fi? Reit, bant ni de. Reit, diolch rhwng ffwrdd un, na chi. Wel, dyma'r celloedd, a fan hyn ni'n cadw'r pethau mwyaf gwerthfawr sydd yn y llyfrgell. Oeddech chi moyn pip ti fewn o gell? Ydyn, Glei? Ie, please. Yn bendant. Reit, mae'n rhaid i gael yr allweddi yma yma. Drychwch, beth yw'r golau yna? Cer gyto, agor y drws. Sa'n siŵr. O, come on gyto. Reit. Dewch, dilynwch fi. Dewch dy fi, dewch. Helo a chroeso i chi gyd. Rydych chi wedi hedfan trwy amser ac wedi glanio yn oes Hywel Dda, nôl mor bell ar 10fed ganrif. A chan eich bod wedi teithio mor bell, man yma neu fi rhannu bach o'i hanesau gyda chi. Roedd Hywel Dda yn frenin ar Gymru, ac mi wnaeth gyhoeddi cyfreithiau oedd yn llawer tecach na'r o'i Lloegr. Dewch ar daith gyda fi i cael blas o canlyniadau ei gyfreithiau a chymharu trosedd y chosb y cyfnod yng Nghymru a Lloegr. Lladrata. Beth yw'r rheswm eich fod o flaen eich gwell yma heddiw? Mae'r gŵr yma wedi bod yn dwynfa y falau. Na dwi. Odi hyn yn wir? Odi, pob gair. Na di. Wel, oes dystiolaeth gennych chi o hyn? Ffre, direma. Galwch chi? Oes dystiolaeth gennych chi fod y gŵr hwn wedi bod yn dwyn y falau o wain? Do, mi welais i'r gŵr yma yn dwyn y falau fy ffrind. Wel, os yw hyn yn wir, mae'r drosedd yn un ddifrifol. Beth fyddai fy nghosb? Wel, yn Lloegr. Marwolaeth. Dyn, dyn, dyn! Ond mae'n rhaid i chi fy nghredu. Mae'r teulu cyfan yn newynu. Roedd yn rhaid i mi ddwyn ar y falau er mwyn byw. Beth yw'r gosb yma yng Nghymru, te? Wel, mae'r ddeddf Gymraeg yn un trigarog. Bydd yn rhaid i ti dalu dirwy am ladrata gan brofi i ni dy fod yn gardotyn tlawd. Wir! Dyna hynna wedi setlo fe chi. Gadewch i ni mwynhau'r y falau yma gyda'n gilydd. Etifeddu eiddo. Yn Lloegr, Mae'r plentyn hynaf yn etifeddu yr eiddo i gyd. fi yw'r plentyn hynaf. A fi sy'n etifeddu popeth. Fi yw'r ai plentyn a dwi'n etifeddu dim. Fi yw'r trydydd plentyn a'r lleiaf o'r criw. Ni fydd yr ail na'r trydydd plentyn yn etifeddu dim nes bod yr hynaf wedi marw. Yng Nghymru, mae pethau'n draw wahanol. Fi yw'r hynaf,
A fi sy'n etifeddu popeth. Na fe te. Na. Yn ôl Chyfreithiau Hywel Dda, mae pawb yn cael siar o'r eiddo. Ydyn, mae pawb yn gyfartal yng Nghymru. Hwrre! O'r diwedd! Digon teg. Mae Cyfreithiau Cymru'n deg. Ydyn, llawer ticach na'r ei Lloegr. Llofruddiaeth. Waw nawr, beth yn y byd sy'n mlaen â chi'ch dwy? Mae hon y fy ngiddo ladd y dyn drws nesa. Weles i ti? Weles ti ddim byd a chwnes i ddim byd. Do ti? Cwffwch Dewch nawr, does dim eisiau'r holl gwmpa mas di ddiwedd ma. Rhowch eich handbags gadw am bach wir. Beth fyddai fy ngos pe bawn ni wedi lladd y dyn drws nesa? Yn ôl Cyfreithiau Lloegr, mi fyddet yn gwynebu'r gosb eithaf. Ond yng Nghymru, ac yn ôl Cyfreithiau Hywel Dda, fyddet yn gofod talu dirwy i'r teulu am dy gosb. Dirwy, mwyn osgoi lladd a cholli mwy o waed. Mae Cyfreithiau Cymru yn llawer tacach na'r ei Lloegr felly. Ydyn wir, mae Cyfreithiau Hywel yn rhai da. Ysgariad. Fi wedi cael digon o ti. Fi angen ysgariad. Fi moyn ysgariad hefyd. Tawelwch! Tawelwch yn y llys. Diolch. Rwyf yn ddeall eich bod chi'ch dau yn ŵr a gwraig. Yn ŵr a gwraig. Ydyn, ac yma ti'n gael ysgariad. Ysgariad ar ôl sawl blwyddyn o briodas? Sawl blwyddyn o briodas? 10 mlynedd o briodas. 10 mlynedd o briodas. Ydyn wir. Fi wedi cael digon o wraig mas da fi. A finne wedi cael digon o tithefyd. Tawelwch. Na fe te, maen nhw moyn ysgariad. Wel, rydyn ni yng Nghymru yn derbyn gair tyst bob tro. Beth yw'r cam nesaf felly? Wel, rydych yn ffodus dros ben yma yng Nghymru, gan fod Cyfreithiau Hywel Dda yn datgan. Taw ar y ddeiar gan ddynion mae cyfreithiau'n cael ei gwneud, ac nid yn y nefoedd. Felly, rydym yn caniatau diddymu priodas gyda chi'd ganiatad. Ac yn ôl y gyfraith, fe fydd eiddo'r ddau ohonoch yn cael ei rannu. Gan fod y ddau ohonoch am adael y berthynas. Odyn glei, allai ddim dioddau fwy o'i gwmni. Pwy sy'n cael beth felly? Os rhaid i mi dalu yn ôl y hyn a dalodd y wraig i mi ar ddechrau'r priodas? Y cyfan? Na, dim y cyfan. Am eich bo chytham gadael yntau hefyd. Felly rhenir yr eiddo fel y ganlyn. Y mwch i'r gŵr. Y defaid yw wraig. Dilla pen gwely yw wraig. Dilla tan gwely i'r gŵr. Beth? Dyw hyn ddim yn deg iawn. Mae'n decach na chyfraith Lloegr. Wir? Yn ôl eglwys Lloegr, mae priodas am byth. Am byth. Beth yw'r gona'n difennu? Mae'n ddigon teg. Clustogau i'r gŵr. Y cathod yw wraig. Ieir i'r gŵr. Menyn a chaws yw wraig. Ond beth am y plant? Y mab hynaf a'r ei engaf i'r tad. A'r plentyn canol i'r fam. Na fe te, pawb yn hapus. Beth yn y byd mawr? Dyw hyn ddim yn ei unrhyw synwyr o gwbl. Babi yw'r iengaf. Wel, dwi wedi ailfeddwl. A finne fyd. Beth? Sa eisiau sgariad. Mae'n fwy o drwbl ei werthau. Bobl bach, dwi di blino'n lan. Yn anffodus, does dim llawer o egni ar ôl da fi i'ch cadw chi yma yn y 10fed ganrif. Bydd rhaid i fi eich danfon yn ôl i'r 11fed ganrif ar hugain. Hei, ond cofiwch, ein cyfrinach bach ni yw hon. Henni. Ble ni nawr? Beth yn y byd ddigwyddodd? Dwi'n teimlo'n ben ysgafn. Sa'n cofio dim byd. Mae stwmog i'n troi. Wyt ti'n gwybod beth ddigwyddodd?
Ceidwad hanes Cymru! Chi'n dod de? Na. Mae eisiau bwyd arnau. A fi sy'r tu bach. Bydd y bus yn aros amdano ni. Mae rhaid i ni fynd. Ni bant i McDonald's. Ie, McDonald's. Ym da. Bant o ni de. Dwrta!